Siatna gam ka vangkhua mu bang ngai ing. Saktui vangkhua ci-in thei bang lo lo nuam ve. Gual tawh tan bang kong teh thei diam, singdang tong sia ka sang ngam diam. Pianna vangkhua mu bang hong ngai ing e. Sian in ei ci bangin hong tel hi e. Gual tawh tan bang kim dingin hong siam hi e. Lailung zuang lungneu kha kul lo vaw, To Jesu-in hong zawhsak khin ta. Pianna vangkhua kil bang hong khang ding hi. Singdang dang tuipi gal ah sanggam lai zong teng omna. Malaysia, Singapore, Korea, USA. Kamkim le saktui von tawite banzal nun khum i dawn ta. Tungsian mang minthang hen, halleluiah. Sian in ei ci bangin hong tel hi e. Gual tawh tan bang kim dingin hong siam hi e. Lailung zuang lungneu kha kul lo vaw, To Jesu-in hong zawhsak khin ta. Pianna vangkhua kil bang hong khang ding hi. Kote hih theih ngam lo a, nangma vangliatna le nangma giphiakna le itna hong masuan sak inla, na khekhap zui-in na tanote gualzawhna la nong sangkhaisak ta in. Topa Pasian, ka itna khempeuh nangma minthanna hisak inla, na tanote in nangma gualzawhna le na vangliatna tawh lawhcinna a ngah dingin hih Tongsial khua le Tongsial tute le tate le suan le khakte khempeuh tungah tuni na nek a dawn uh tuisikte, tui siangthote tungtawnin, aw na piaksa, na kamciamsa vangliatna tawh kidimin, cidamna, khansauna, aw mulmamnate a kipanin ah, melhoihnate a kipanin, lungduaihnate le kithuthuaknate le khamit kihonnate le nangmah tawh kinaih semsemna le nangmah vanglian Pasian theihtel zawngna, aw up zawngna, muan zawngna, nangmah hangin a thahat a gualzo Khazih na kumpi gam a kek zo dingin na tate tungah nangma kumpi gam hong phut inla thupha hong piaksak ta in. Amen. Ka hih ka bawlna khempeuh na minthanna hisak in ci-in hong gum Topa Jesu minin mimal khat sim ki-apin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Khua kil bang hong khang ding hi. Khalan ne lo ei ciang a. Hi teng a sah deuh dia. Phong hoih te tua dan mah hi. Kei paina zaih zaw ni. Na khaw lai bo. Tuan tungtang in hun a thungetna nei in a, tua ciangin a, Topa tungah lungdam ka ko ding cih Pasian min phatna i va thum nei in a, tua ciangin a, Lai Siangtho simna le khuahok lakna nei in a, tua ciangin a, nei in a, masa in a, a lian tang in a, tua Halleluiah, vanglian, kan biak uh Topa. Lungdam ing, zan khuamialte nang kut ciangin a. Pia hi Topa, lungdam ko pia, na kong paipih hi. Sangpenpa aw, ka lungdam hi. Lungdam cianga, hun lopi kha bang, nek le dawn, sil le pen in le lo zo. A nisim in, zat ding sum le pai, hong sil kong pia ka Topa hi. Topa tungah lungdam ka ko hi. Phatna biakna kong pia hi Topa, lungdam ko pia, na kong paipih hi. Sangpenpa aw, ka lungdam. Tanote la piansak tongsial tate nek ding dawn dingin ah, tangtawng leitung piancil a, Eden huan a kibawl hun mah tawh a kituak a, a piansak hih tui le tuinak in ah, tuni in ah a tate a dinga tuni dong a khawn khong hong pia i Topa tungah lungdam kohna nei masa ding hi hang. Topa aw, kote bawl theih siam theih ahi lo. Sum le pai tawh lei zawh tak zawh ding ahi lo. Thagum at tawh sep zawh bawl zawh ahi lo. Hih tuinak hong pia in, kote ne in dawn in, ka ganpi ka gantate uh ahi zongin, ka tu ka tate, ka suan ka khak, ka gui ka zam uh ahi zongin, hih dawn theih ding le kizep kipuah theih nadinga nong pia tuinak hangin ah, hih tui hangin ka lu dam hi ci-in ah, i vekin i khut lamin lungdam ko masa ding hi hang. Bang hiam cih leh, tual a omte ahi zongin, khual a omte ahi zongin, Pasian tanu tapate ahi zong, tongsial tanu tapate ahi zongin, ganhingte a kipan miksi thovai dongah a dangtak mi khempeuhte le ganhing khempeuhte in ah a nek a dawn dingah a piangsak Pasian pahtawi ngiat ding hi hang. I khutte lamto in, hih bang tui siangtho nong piak manin ka lu dam hi ci-in, sum a lei zawh loh ding, hauhna tawh tat zawh loh ding, lei zawh loh ding, dawn ding tui siangtho a khawn khong hong pia ka Pasian aw, ka lu dam hi ci-in i khutte lamto ding hang a, i vekin ah Topa min loin lungdam kohna nei khawm masa ding hi hang. I vekin kiko in thu ngenin lungdam ko ni. Halleluiah, amen. Halleluiah. A vanglian a siangtho kum bek hong biak uh Topa Pasian aw. Oh, na min siangtho in ka ta hi. Tuni na ko. Hang lai-a ka pum hang man kei lo le, vanglian pa nong kem zan ni tuni a tawntung Topa i zingvai hong hawm a, Topa ka khuavak hong hi ta. Sam bang zal na peuh vanlau kha nong kem, lungkham huihpi le tuihualte hong daisak hi. Tu ciangciang gualzawhna hong pia, gualzawhna mualsuang bang put uh. Topa na min kong pahtawi hi. Nang bang a dang Pasian om lo. Na hoihna pen sinlung ka gelh ciang lungdam lua hi. Te na mong Pasian. Pasian kammal, Pasian thuciam. Lai Siangtho simna nei ni. Kumpite nihna a lian 2, a neu 21. Tua ciangin tuinak ah Elisha kamsangpa pai a, a sungah ci lawn hi. Topa in hih bangin ci hi. Hih tui a hoihin ka bawl khin zo ta hi. Tua kipanin sihna ahi a, tatolhna ahi zongin a piang nawn kei ding hi, a ci hi. Pasian kammal thuciam tungah a thakin thupha om ta hen. Topa thupiakna om mah bangin tuni-in Pasian sila a nasem ka hihna tawh kizui in ah, hih tui sungah Pasian thupha piak, Pasian mi siangthote nek ding dawn ding, um le bel, kuang le keu puahna zun nading, silh le ten puahna zun nading, a dangtak mite in ah a dawn ding, nek le dawn ding, zantak an, zing an, nitak ante khempeuh a kihuanna tui manpha, tui siangtho, cidamna a kipanin melhoihna, khansauna te a kipanin ah a pian nading tui manpha, tui siangtho, Jesu ka Pasian min tawh suak ta hen ci-in, hih tuinak ah Pasian kammal om mah bangin ci ka kia uh hi. Hi vekin khutbetna tawh kipsak ziahziah ding hi a. Hih tui a ne a dawn a diakdiakin Tongsial tate tungah Jesu a minin thupha om ta hen. Amen. Hauhna letna in piang ta hen. Amen. Pilna siamna in piang ta hen. Amen. It kithutuahna, kilem kiniamkhiatna, picinna in piang ta hen. Amen. Kha mit kha bilte kihong a, vanglian Pasian theihtelna le khanlawhna le khantohna in piang ta hen. Amen. Hih tui in damna tui hi ta hen. Amen. Natna satna le hamsiatna khempeuh a nilkhia, a suankhia, tui manpha, tui siangtho hi ta hen. Amen. Hih tuinak sungah Jesu minin thupha om ta hen. Amen. Topa nangman hih tuinakte tukin khalin Topa luangsak inla, nangman a kicing nek khop dingin a tawntungin leitung bei dongin hih tuinak thupha hong piaksak ta hen. Vantung mite, vantung mi siangthote, vantung galkapte in giahphual satin, cingin kemin liain dal tawntung ta hen. Amen. Hih tuinak in naupang tatolhte a kipanin, nausuah sihpite a kipanin, siatna le hamsiatnate khempeuh Jesu a minin nialin ka kham ngiat uh hi. Oh, hih tui a ne a dawn Tongsial tate le Tongsial leitang tungah, oh Topa Pasian, ganpi gantate pung henla, oh Topa Pasian, huante ah mehgah mehtehte pung ta hen. Oh Tongsial tu Tongsial tate, suan le khak, gui le zam, oh Topa, khangthak khangnote tungah pilna siamna le picinna le tungnun gualzawhna le khangual tungah tuanga na vaktei cimna hong suaksak ta in. Lungap theihnate Jesu minin veng ta hen. Oh, nat theih sat theihnate veng ta hen. Oh, hih in damna tui hi ngiat ta hen. Jesu a minin thupha pia in sathau ka nilh uh hi. Vanglian Topa Pasian in thupha pia ngiat ta in. Na minthanna le na khuavak tanna hisak ta in. Hih tui a dawn mite khempeuh pumpi damna le kha damna, lungnop tawldam suahtakna in piang ta hen. Khatvei i vekin i khutte lamto in, vanglian Topa Pasian aw, hih nong piak tui manpha, tui siangtho hangin pumpi damna, kha damna in piang henla, Tongsial tate kilapsangna, kidomtohna le na maipha ka muhna uh hisak in ci-in ah, i vekin khatvei Topa kiangah apin thu ngen kik ni. Halleluiah, amen. Topa, oh, nangma kiangah kong ap hi. Nangman Topa, leitungte na piangsak a, oh Topa, leitui, guntuite, buangtuite le cimtuite a susia nuam a, hih tuinak mun a panmun a la thei, khanin kha gilo, dawi gilo nasem khempeuh tuni-in Pasian tanu tapate kithutuakin, ka neih Jesu Khazih minin ka hawlkhia uh hi. Amen. Oh, hih tuinak zangin, hih tui zangin tatolhna, nausuah sihna, nausuah gimpihna, sihpihnate le naungek sihnate a kipan, khangno lungam theite a kipan siatna a piangsak thei, kitot ki-elna, kihekna, kisuktuahnate a kipan a piangsak thei, mitnatnate a kipan a piangsak thei, dawi nin, kha nin nasepna, kha gilo nasepna khempeuh Jesu minin ka hawlkhia uh hi. Pasian vantung mite kong muak uh hi. Pasian vantung galkapte kong muak uh hi. Hih mun a pan mun la dingin Jesu minin thu kong pia uh hi. Halleluiah. Vanglian Topa Pasian in pahtawina sang pen nang manthang ta in. Minthanna khempeuh na ngai tawntung ta hen. Hih tui hangin gannote pung henla, aw Topa, mehgah mehtehte le tuukan khalante pung ngiat henla, khangnote kizep kipuahna, melhoihna, duanghoihna in piang ngiat henla. Aw Topa, sungtum mi, pusuak mi in ah, aw Topa, thahatna na neih theih nadingin tui manpha, tui siangtho suak ta hen ci-in Jesu minin thupha ka pia kik uh hi. Thupha khempeuh hong pia Pasian, hatun leitung mi khempeuh aw, hatun vantung mi honpi zong, hatun Papa le Kha Siangtho. Amen. Le, a pai mimal kim peuhmah in hih ci. Koi na ci un, khia phot vo, tua ciangin halleluiah ci hi ei le maw. Jesu min tawh, Pasian min tawh ci vo. Halleluiah! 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 Numei thum ka zut uh leh, vua leh. Gut lo lai lai, vua tam lo bak ci. Numei zan dang bal tung dek ken ko ko pai. Tuinak lampi bang khiat khuap hi ei. Khawl leng, khawl leng bawm ye ye cia khawl leng. A to ve nai thum thum tang pai. A pai ta hi a sia hang. Ya, Ya sang pen i khang deuh a maw. Ya, ci ciau pak ni ya, lam nawl pekpek ai tu tau mate. Tua pek ai. Ui, ciang lampi tua tan a pai lo thawn mahmah. Hi zong thupi mahmah ve, Toizang tual teng. Amau gawp khin tuina ka ne dan. Deihna Buakhung lui ah thupha piakna le siansuahna kipan hi ni in ah, ahi zongin i siansuah hangin ah ci le sa tawh hi loin Jesu min le i Pasian min tawh siansuahna, Pasian vangliatna tawh hi ding ahih manin ah, a kammal tawh hi ding ahih manin ah, a masa in ah i vekpi tangin ah ki-apna Siamah Lun in hon neihsak hen la, tua ciangin ah Topa tungah lungdam ka ko ding cih la mah tawh Pasian phatna la sa ni in ah, tuate hunte kizom to ni in ah, a masa in ah Siamah Lun in ah zahtakna lianpi tawh biakna thungetna neihsak ning cin Topa min tawh amah hun pia masa ni. A nungta kong biak uh Topa Pasian, sakha makaihna le ompihna hong ngahsak in ci-in, ka Topa Jesu Khazih min suangin ki-apin thu ngen ning Topa Pasian. Amen. Topa tungah lungdam ka ko ding, tuuno laibu sung ka min kigelh zo. A mual ngei lo, a mual ngei lo, a hong hehpihna ka phat ding, dikdik ui man ngen lo hong piak manin. Nitang khat ah dawn ding tui siangtho, a khawn khawngin hong zangsak hi. Halleluiah, Topa tungah lungdam ka ko ding, phatna biakna kong pia hi Topa, lungdam ko bia, na kong paipih hi. Sangpenpa aw, ka lungdam hi. Ute naute, tuni-in i Pasian min lo khawm ding hanga Topa kiangah lungdam ko biakpiakna khatvei lui khawm masa ding hi hang. I lungsimte sungkhia, i niawte sangkha in lungdam ko ding hi hang. Bang hang hiam cih leh mi pawlkhatte in niangtui hai khat hai nih tawh lungdam ko hi mah ta se leh, tuni nih Tongsial khua leitang tung panin ah dawn ding tu zong piang hong phulsak i Pasian khutma ahi hi. Tua ahih manin ah hih tui a dawn mite khempeuh in pumpi damna, kha damna a ngah nading ahi zongin, lungpil lungcimna a ngah nading ahi zongin, cidam khansauna le thahatnate le nosuahnate a ngah nading ahi zongin, pilna siamnate a ngah nading ahi zongin, Tongsial leitang tung pana hih tuinak a hong pia i Pasian tawh lungdam ko ding hi hang. Hih tuinak Pasian in thupha pia in, hih tuinak siangthosak semsem a, hih tuinak liansak semsem a, aw, hih tuinak a zangte khempeuh in ah dangtakte in tui khamtaka a dawnna, gilkial dangtakte in a dawnna, kizep kipuahna a kizang, ganpi gantate a punna, huana mehleite, tuukan khalante, tangtung tangnuaite a punna a khanna ahih nadingin, tui manpha tui siangtho ahih nadingin thupha pia ding hanga, a diakdiakin theih loh kalin Pasian hong piak Tongsial khua leitang tunga tuinakte khaninin bela, khaninin hih tungtawnin melselin na semin, khangno lungapnate a kipanin, khansih-nate a kipanin naungek sihna, naungek patauhsakna, zanin kahnate a kipan, nupi nausuak gimna, nausuak sihnate a kipan, tatolhnate a kipan, dawimangpa nasepna khempeuh khaktanin tunin i gam sung i leitang panin nilkhia in Pasian mi siangthote le Pasian min vanglian hangin ah amaute notkhia in hih munah vantung mite mun pia ngiat ding hi hang. Kumpite nihna a lian 2 a neu 21. Tua ciangin tuinak ah Elisha kamsangpa pai-a tui sungah ci a lawn hi. Topa in hih bangin ci hi. Hih tui a hoihin kibawl khin zo ta hi. Tua kipanin sihna ahi a, tatolhna ahi zongin a piang nawn kei ding hi, a ci hi. Pasian kamciam hih tuinak tuisik le hih mun le gam le leitang tungah thupha om ngiat ta hen. Amen. Vanglian Pasian kammal om mah bangin ah Jesu Khazih minin ah ci tawh siansuahna thupha ka pia uh hi. Amen. Sathau nilin Jesu minin thupha ka pia uh hi. Amen. Topa nangma kipsakna le nangma kamciamnate kilangsak inla, tua kipanin hih tui in tui manpha tui siangtho hi ngiat tawntung ta hen. Amen. Leitung a bei dongin a kang ngei lo tui hi ta hen. Amen. Kumsim kumsimin siang semsemin hih a tui a dawn mi in pumpi damna, kha damna, lungnop tawldam suahtakna a ngahna le, aw Topa Pasian, khang khat khit khang khat ah, aw Topa, nangma hoihna ka muhna uh le nangmah tawh kinaih semsemna le na minthanna mun le gam le tuinak hisak in ci-in Jesu minin thupha pianna khut ah kong ap uh hi. Amen. Khatvei i khutte lamto kik ding hi a. Thum. Halleluiah. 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 A nungta siangtho ka biak uh Pa Pasian. Topa, nang na mi siangtho. Topa hong hehpihna ka phat hi, mipi mui man ngen lo hong pia man hi. Mi tang khat a dawn ding tui siangtho, a dawn khawm in hong zangsak hi. Halleluiah, Topa tungah lungdam ka ko hi. Hatna diakna hong pia hi. Khai leh biakinn misi ni, khutte lamto kik ni. Tui sikhai khat bek hi loin, zinga nitak bek hi loin, a tawntunga zat theih ding tui siangtho hong pia i Pasian kiangah khatvei lungdam ko kik ding hi hang. Hih tuinakte le hih tuite ngun le kham, sum le pai in lei zo lo a, pilna siamna in zongin mu zo lo a, hauhna letna thuneihnate in a lei zawh loh, a lam zawh loh, a muh zawh loh vanglian Topa Pasian vaihawmna le thupiakna tawh eite zat theih dingah hong pia i Pasian tungah lungdam ko kik ding hi hang. Tua ahih manin Topa aw, na nasepna lamdangte lakah a kiphawk kha ngei lo hih tui kote adingin zat theih dinga ka gam ka leitang uh nong piak, Saitong Sialkhua leitang tungah nong piak hih aw Topa, tuinakte hangin lungdam hong ko ung ci-in ah lungdam ko ngiat ding hi hang. Topa, nangman khuahunte, meilumte a kipanin thupha pia inla, hih tuite kang ngei loin siangtho semsem, cim semsem a, gol semsem a, nakgang semsem a, na tate adingin phattuamna le noptuamna le nopsakna ka neihna uh ahi dingin thupha hong piaksak kik in ci-in khatvei vanglian Topa Pasian a min lo khawmin i vekin lungdam ko-in kiko-in thungetna nei khawm masa ni. Topa tung lungdamna ka ko ding hi. Lungdam tawh biakna pia in Topa ka pahtawi hi. Ka hatna teng ka hangin ka phat hi. Pasian kammal, Pasian thuciam Lai Siangtho pulakna nei ni. Kumpite nihna a lian 2 a neu 21na. Tua ciangin tuinak ah kamsang Elisha pai a, a sungah ci lawn hi. Topa in hih bangin ci hi. Hih tui a hoihin ka bawl khin hi. Tua kipanin sihna ahi a, tatolhna ahi zongin a piang nawn kei ding hi, a ci hi. Vanglian Topa Pasian thuciamna om mah bangin Pasian nasem, Pasian sila pakaihna tawh hih tui vanglian Topa Pasian le a Tapa Jesu Khazih minin thupha ka pia uh hi. Amen. Hih tui a ne a dawn miksi thovai a kipanin ganpi ganta le tongsial tu tongsial tate khempeuh le khualzin gamvak khempeuh le minam kim pau nam kim khempeuh in Jesu minin thupha ngah ngiat ta hen. Amen. Aw Topa, hih tawh kisilte in cidamna le melhoihna le nopsakna le khansauna le thahatna le nosuahna thupha ngah ngiat ta hen. Amen. Hih hangin ah Topa na min thang henla, na tate khuak cimna, ngaihsut cimna, pilna le aw Topa laipilna le Topa aw kha mit kihonnate le vanglian Topa Pasian zahtakna, ki-itna, kilemna, kithutuahna, kithukhatnate a pianna tui manpha tui siangtho hi ngiat ta hen. Amen. Aw Topa Pasian, hih tui thupha tangtawng a kipan na piak mah bangin tuni ciang dongin Topa nangman khang khat khit khang khat ah aw hih tua dawn mite punna ngah ngiat ta hen. Amen. Khang ngiat ta hen. Amen. Tongsial tu tongsial tate Jesu minin hih tui dawnna tung panin ah cidamin khang ngiat ta hen. Amen. Pilna lamah kilamto ta hen. Amen. Hauhna lamah kilamto ta hen. Amen. Aw Topa Pasian, nangman thupha pia inla, hih hanga mehlei kicingte a kipanin Topa singkung lopa tuukhan khalan, aw Topa, guzaga a pi a takte pungsakin khangsak inla, aw Topa Pasian, hih tui a dawn mite le aw Topa Pasian, hih tui a zang mi khempeuh in nangmah phawkna le na minthanna in piang ta hen. Amen. Hih khempeuh na minthanna ngen ci-in Jesu minin thupha pian siansuah in ah nangmah khut ah kong ap uh vanglian Topa Pasian aw. Amen. Thupha khempeuh hong pia Pasian, tatung leitung mi khempeuh aw, tatung vantung mi honpi zong, tatung Pa, Ta le Kha Siangtho. Khatvei kiko lai ding hiam? Hih tui bel a om Kha nin kha gilo nasepnate khempeuh kham ngiat ding hi hang. Hih tui tawh kisai-in Pasian in a tate a piansaksa mi siangthote. Halleluiah, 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 halleluiah. Pasian pa nuntakna mahmah nong makaih a nong piaksak ding. Topa hong hehpihna ka phat hi, dikdim hui man ngen lo hong piak manin. Mun kam khat ah nawn ding tui siangtho, a kawn khum hi nong zangsak hi. Halleluiah, Topa tungah lungdam ka ko hi. Phatna biakna hong pia hi Topa, lungdam kong pia, na kong paipih hi. Sangpenpa aw, ka lungdam hi. Halleluiah, amen, halleluiah. Ele Pasian mi siangthote ni gutin ah, hih tui siansuah kipsakna ci in lawn un la tawh le, halleluiah sagih vei tawh. Topa Pasian min tawh khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Le siamah khawm nang kiahna kingetna neih ko le. Lungdam ka ko hi, tuuno lai uh sung ka min kigelh zo. A mial ngei lo, a mual ngei lo hi, khut mak tawntawn kigelh zo ta. Halleluiah, Topa tungah lungdam ka ko hi. Phatna biakna hong pia hi Topa, lungdam kong pia, na kong paipih hi. Sangpenpa aw, ka lungdam hi. Cih bek hi loin, zingin nitakin kum tawn kha tawnin guahzukna phalbi khuakhal hunte kihei ta leh a kang ngei lo tuinak hong pia i Pasian tawh lungdam koh tak hi. Tua ahih manin Topa, mihingte lei theih loh, zon theih loh, bawl theih loh, hanciam a hanciam theih loh, dawn ding tui nong piak manin ka lungdam hi ci-in ah, hih leitang le hih tuinak hangin i khut lamto in Topa tawh lungdam ko ngiat ding hi hang. Tua ahih manin Topa aw, hih tui a dawn mite khempeuh tungah cidamna le khansauna le lungpilna le Topa na maipha muhna na pian nadingin thupha tawh hong tonkhawmsak in ci-in ah lungdam ko kawmin hih mun le hih tui thupha pen i vekin kiko in ah Topa min lo khawmin lungdam kohna nei khawm ni. Pasian thuciam, Pasian kammal Lai Siangtho pulakna nei kik ni. Kumpite nihna a lian 2 a neu 21. Tua ciangin tuinak ah kamsang Elisha pai a, ci lawnin, Topa in hih bangin ci hi: Hih tui a hoihin ka bawl khin zo hi. Tua kipanin sihna ahi a, tatolhna ahi zongin a piang nawn kei ding hi. Pasian kamciam hih mun le gam le hih tui cim tungah tangtung ngiat ta hen. Hih tui a dawn mi, a ne mi, a zang mi khempeuh in thupha sanna hi ta hen. Cidamna le khansauna in piang ngiat ta hen. O Topa, thahatna le nosuakna in zang ngiat ta hen. Hih hangin a kibawl, o Topa, mehgah mehtehte ahi zongin, lo lai leitang ahi zong, huante ahi zongin, ganpi ganta ahi zongin, pungin khang ziahziah ta hen. Cidam ngiat ta hen. Limci ngiat ta hen. O bek tham loin hih tui a dawn tongsialtu tongsial tate khempeuh le suan le khak, gui le zam, khang sawn khang sawn ah, o Topa, hih tui a dawnte khempeuh in ah pilna, cimna, cidamna le khanhoih khanpha, melhoihna le, o Topa, thahatna in a neih theih nading le daupai lawhcin gualzawhna a neih theih nading hih tui a dawn khempeuh in thupha ngah ngiat ta hen. Topa, nangman hih tui thupha pia inla, o Topa, nangman liansak semsem inla, o cimsak semsem inla, hih tui tungtawnin natna satna, natna namkim khempeuh nilkhia suankhia ngiat ta hen. O Topa, nangmah tawh, o nong piak, o thupha ahih mah bangin ah Topa, hih tui hangin hih leitang le hih tongsialtu tongsial tate khempeuh le a zin a vak khempeuh le ganpi ganta khempeuh le miksi tho vai dongah a ne a dawn mite khempeuh in thupha sanna in a neih theih nadingin tuni-in kipsakna tawh na kammal om mah bangin ah hih Pasian piansaksa ciktuina, cim semsem a cidamna, tawldamna, lungmuan khamuanna le thahatna, nosuahna a pian nading le hauhna, letna, pilna, siamna, khanna a pian nading le, o Topa Pasian maipha khuavak bangin, sun nitang bangin a tanna ahih nadingin, Pasian nasem kaihna tawh kizui-in Pasian min tawh hih tuina hih ci thei in ah thupha ka kipsak uh hi. Jesu a minin thupha om ngiat ta hen. Tu-in sathau ka nilh uh a, hih tui a dawn mi khempeuh tung panin Pasian mizat, Pasian nasem, mi citak, mi thuman, mi gualzo, mi lawhcingte piangkhia ngiatngiat ta hen. I vekin khatvei i khutte la. O Topa, inn pha lo phate kilam hen la. Mawtaw hoih nonote, cycle hoih nonote kinei hen la. Computer hoih nonote kizang ziahziah ta hen. O Topa Pasian, ka khangthakte un Topa, khangualte mai-ah madawk in ah a gualzo a picing lutang dingin na sathau nilh ngiat ta in. Khaiguai i khut bengin Carmel mual ah Pasian gualzawhna cih tawh Pasian min phat khawm lai ni. Carmel mual ah Pasian gualzawhnate mu hi. Hong pai mite, Topa thupha hong pia hen. Elijah bang Pasian gualzawhnate mu hi. Carmel mual ah Topa thupha hong pia hen. Sa un, halleluiah la sa un. Carmel Pasian mite gualzawhna, sangteng Topa gualzawhna, minna lungdam le nuam un, halleluiah, halleluiah. Kha khanlawhna midangin hong tawh tua min Topa, Kha Siangtho aw, hih munah kong muang hi. Amen. Ko a dingin na lamdang le na vangliatnate hong musak in, na thupha kong muang uh hi. Sa un, halleluiah la sa un. Amen. Pasian mite gualzawhna, sangteng Topa gualzawhna, minna lungdam le nuam un, halleluiah, halleluiah. Topa a ding khut i len, na sem khawm pen hi, na sep thei bang Topa thupha hong pia hen. Elijah bang Pasian gualzawhnate mu ding hi. Topa gangzai na ding mah bang ciat pen hi. Sa un, halleluiah la sa un. Amen. Pasian mite gualzawhna, sangteng Topa gualzawhna, minna lungdam le nuam un, halleluiah, halleluiah. A tun vantung i hon pin zo. A tun pata lekha siangtho. Amen. Pian pia vo le tua ciangin vualzawh. Tua na pi a vekin ah sim ko gai lo. Khat, nih, thum. Halleluiah, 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 halleluiah.